この電車は総武快速線直通成田空港行きです。グリーン車は4号車と5号車です。グリーン車をご利用の際にはグリーン券が必要です。次は衣笠です。This is the Silver Line train for Narita Airport. Green cars are car number 4 and number 5. A green card ticket is required in the green car. The next station is Kinugasa JO2. The next station is Kinugasa JO2. The doors on the right side will open.
station is Yokosuka JO3. 「
次は東逗子です。The next station is 東逗子 JO5. お出口は左側です。The next station is 東逗子 JO5. The doors on the left side will open. 次は逗子です。The next station is 逗子 JO6. お出口は左側です。The next station is 逗子 JO6. The doors on the left side will open. 列車が時の逗子で後寄りに鹿島神宮行きのからの車4両つなぎます。連結作業を行います。発車17時9分、発車17時9分です。次の逗子から先の発車はホームがありまして3番線から17時4分発湘南新宿ラインの宇都宮行きです。
グリーン車は4号車と5号車です。グリーン車をご利用の際にはグリーン券が必要です。次は鎌倉です。This is the Southern Line train for Narita Airport and Kashima. Green cards are car number 4 and number 5. The green card ticket is required in the green car. The next station is Kamakura JO7. 次は北鎌倉です。This is a Southern Line train for Narita Airport and Kashima Jingu. The next station is 北鎌倉 JO8. 「
Doors on the left side will open. 次は大船です。The next station is 大船 JO9.
ございませんようご注意ください。JR 線はお乗り換え。お待たせいたしました。本日も湘南モノレールをご利用いただきましてありがとうございます。この電車は湘南江ノ島行きです。次は富士見町です。お客様にお知らせいたします。車内および駅構内で不審物を発見した際は手をつけて乗務または電気係員をしてください。皆様ご協力をお願いいたします。ご乗車ありがとうございます。お客様へお願いいたします。ホーム上移動される際は車内の本日も湘南モノレールをご利用いただきましてありがとうございました。まもなく湘南江ノ島終点です。車内にお忘れ物、落とし物ございませんようご注意ください。お出口は右側です。ご乗車ありがとうございました。湘南江ノ島終点です。